Kufupi ndi phiri la Mulanje panali timanyumba tinatake pafupi ndi msewu omwe madusa anthu osiyanasiyana opita kokaona phiri la Mulanje. Pamalo pena pake panali mphika wadothi ndi wachitsulo omwe unayikidwa panja pa nyumbayo kuti anthu azimwa madzi ake akamadusamo. Mpoto wina unali wachitsulo onyezima omaoneka ngati wagolide ukakhala pa dzuwa, pomwe winawo unali mphika wadongo okuda osasangalatsa pathupipa ukamaoneka kummawa kulikonse. Dzuwa likatuluka, mpoto wa golide uja unkazichemerera zedi ukamanyezimira pa dzuwa, umvekere otela tingu kilomingu kinekuwongu kinimanyezimira na nyenyezi, ndipo anthu amakhoza ekikhola amiyano, kutanthauza kuti tikamati tikukongola ndiye ndi ukuku ndili nako ineku, tandioneni ine pano ndikuchita kunyezimira bwino, ndipo anthu nthawi zonse amakhalira kusankha ineyo osati iweyo. Tangodziona wekha uli bi osasangalasa even m'maonekedwe pathupi, olo alendo sangakusisite iwe olo pang'ono, sumayeneranso akuyike moyandikana ndine iweyo. Mpoto wadothi unangomwetulira modekha nati, "Wina aliyense ali ndi zolinga zake mmoyo unzanga, kudzitamandira sikumakhazikika mpaka kalekale." Mpoto wa golide unaseka mwamwano mchisena nati, "Ngaoneni ola eniwa okola ncholinga mmoyo mwiwa, taoneni awa etati ali ndi zolinga mmoyo unonso. Usazinamize mzanga, mmoyo unowo kukongola ndiko kuli patsogolo." Masiku anadusa ndipo alendo aderalo akafika pamalopo ankachemereradi kukongola kwa poto wa golideyu. Koma kuyamikiridwa konseku, ete alendo onsewa akafika ankatunga madzi amumtsuko wa dothi uja, osati mpoto wa chitsulo wayi. Izizi zinkabalalisa mutu mpoto wa golide uja, ndipo tsiku lina mpoto wa golide mopsa mtima anafunsa mpoto wa dongo nati, "Nchifukwa chani anthu akusankha kumamwa mwa iweyo osaoneka bwinowe? Kodi sakuona kukongola kwangaku, kapena onse ndi akhungu?" Mpoto wa dongo unayankha nati, "Anthu aja samabwerera panopa kuzasaka kukongola, amabwera kuzathetsa ludzu lawo." "Heyi, osandiuza zimenezozo!" Unakwiya nazo izi mpoto wa golide. Unapitirira kukhala modzifilamu. Ndiyeno inazafika Okutobala, kunatentha kumaloko koopsa kuja, pansipa kumawazika mpweya wotentha uli pena paliponse. Mpoto wa chitsulo uja unayamba kutentha ngati uli pa moto pang'ono-pang'ono. Pathupi pa mpotowu pankaotcha heavy, ndipo madzi ankatimo mpaka ankaotcha nawonso zedi. Mzungu wina anafika pamalopo ali ndi ludzu zedi. Poyamba maso ake anali pa poto wokongolayo, koma kungougwira ali, "Ii, it's burning!" Changu changu anachosa manja ake pa potoyo ndi kugwira poto wa dongoyo ali zii kuzizilira bwino, ndipo pa nkhope pa mulendoyo panali chisangalalo kuti wamwa madzi abwino ndi okoma. "Ha, this is so cool, so refreshing," anateno mzunguyo. Ungodusa kanthawi, anthu ambiri anafika kudzamwa mu mphika wa dothiwu mokondwa zedi. Mpoto wa dothi uli phee, osalongololalongolola zoti iwowo ndi ofunikayi, kumangopanga zomwe ukuyenera kupanga. Mpoto wa golide wokongolawu unali ukuona zonse zinkachitika. Chiyambireni unaphunzira mwamanyazi phunziro lomwe even anthu ambiri samalidziwa mpaka lerolo. Unazifunsa okha mafunso nati, "Ndi phindu lanji lokhalira okongola nkumasokosa ndi kukongolako ngati sindingathe kuthandiza aliyense ndi kukongolaku?" Mpoto wokongola uja unatembenukira kunali mpoto wa dongo nati, "Ndinkalakwisa, ndinkaona ngati kukongola ndiye mapeto a zonse, koma lero ndaphunzira kuti kukongola sikuthandiza ena pa china chilichonse. Kukongola sikupereka chokudya olo kuthetsa ludzu. Kukongola nkopanda pake kwa ena, sikubweretsa chilichonse chabwino mmoyo uno kupatula manong'onong'o chabe omwe ali opanda pake. Iwe mphika omwe ndinkauona ngati onyasa m'maonekedwe, nzoona ndiwedi ofunikira kwambiri kuposa ineyo." Mpoto wa dongo unamwetulira mwachizolowezi nati, "Mzanga, kufunikira sikubwera kamba ka mmene tikuonekera, koma mmene tikusamalira ndi kuperekera ulemu kwa ena komanso khalidwe labwino." Phunziro langa mu nkhaniyi, tilipo ambiri lero omwe timadziona kutipitira, kunyezimira, kuzindikira pamaso pa ena, nkumaona anthu owaona ena omwe ali pansi pathu ngati ndi osafunikira kamba koti ndi osaoneka bwino. Ku psychology iyi imatchedwa halo effect, yomwe okongola amazimva kufunikira kuposa osakongola. Nkhani yangayi ndapangira iwe m'bale wanga yemwe uli mu trap iyi ya halo effect. Dziwa, dziko lapansi silikuyenda ndi ubeautiful kapena uhandsome. Dziko lino ndi lija lomwe umapezeka ukulamulidwa ndi anthu osakongola omwewo, iwe okongola nkumachita kulamulidwa, kuyambira mfumu, anduna, aphunzitsi, abwana, iwe ndi kukongolako nkukhala pansi pawo onsewo osakongolawo. Upezeka uli busy kuzigomera, koma maluzi tho osakuchoka. Mulungu ali busy kuwadalitsa omwe inu mukuwaona kuti ndi osakongolawo, iwe nkumagwada kusaka ngongole kwa iwo osaoneka bwinowo. Musayese kukongola kwanuko kudzapindula pa china chilichonse. Phunzirani kulemekeza ena posayang'ana mmene akuonekera. Ndaona anthu ambiri okongola banja kulisaka umu ndi umu osalipeza, omwe akukapeza banja kuti mwaone mpaka okongola mutu osagwira, ndipo kupweteka kwake ndiye osakongolawo amati banja ili mkutha, alipeza kale lina changu changu, inu mulipo mpaja, koma angolongolola ndi kukongola kwanuko. Dziwani, banja sikukongola koma mtima ndi khalidwe. Midaliso imafika maka kamba ka mtima wanuwo, osati kuyera muli nakoko. Dziko ili silimayenda kamba kama beauty ili ndithu. Khalani phee, muzifunse funso limodzi loti kukongola kwanuko chibadwireni kwapindulanji? Mwapindula nako chani? Mwapanga achieve zingati? Lemekezani wina aliyense, kaya ndiooneka motani, olumala, operewedwa, osaphunzira, kamba koti nkutheka amene wawa ali ndi kufunikira kwambiri ku dzikoli, mwinanso kuposa inu amene. Tulukani mu msampha uwu wa halo effect kuti Mulungu akudalitseni ngati munthu, osati mwapadera ngati munthu okongola. Pokaotcha Mulungu sakaona zoti awawa ndi obeba ndisawaotcha, ayi. Otumikira Mulungu anati ndithu Mulungu akamationa ife samaona mmene tikuonekera kapena zomwe tili nazo, zomwe timatha, koma Mulungu amaona m'mitima mwathu ndi ntchito zomwe timagwira. Oonera mzanga, kuti ndifike pokupatsirani nkhani yomveka bwino chonchi, ndimakhala ndadutsa mu zambiri, kusala tulo, kudya uku ndi kuganiza za inu ndi cholinga choti mutolemo kanthu kena kake. Banja langa nkusamayenda usiku, zonsezo kamba ka inu, kuti mutole kena kake, moyo wanu uzipitirira kuyenda bwino. Pangani support Dean Studios popanga follow, like komanso kuyika comment. Ena mwakhala mukufuna kupanga support mu njira yopereka kanga chepe, nzothekanu kuteno. Kalikonse mungakwanise, tidzakhala othokoza zedi ndi kupititsa ntchito iyi patsogolo mophweka, ndipo tonse pamodzi tidzaphunzitsa anthu ena ambiri. Kwa ofuna kupanga support Dean Studios, ndilankhuleni ku inbox kuti tilumikizane kapena kuti mumve zambiri. Ndine Dean Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.